Diyarbakır'da Starbucks'a geldim. Şimdi birazdan soğuk kahve tadımı yapacağım. İçeri giriyoruz. 4 tane soğuk kahve aldım. Fiyatı 61.75 TL tuttu. White chocolate mocha, latte, karamel macchiato ve mocha. Şimdi bunların tek tek tadımını yapacağım. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Başta white chocolate mocha ile başlıyorum. Üstünde kreması var. Güzel. Şimdi latte'ye geçiyorum. Böyle bol buzlu, mis gibi gözüküyor zaten. Çok güzel. Şimdi karamel macchiato'nun tadına bakacağım. Böyle biraz da karıştırıyorum. Karamel her tarafına yayılsın. Karamel macchiato çok güzel. Şimdi mocha'nın tadına bakacağım. Dördü de birbirinden güzel, çok lezzetli ama burada benim favorim karamel macchiato. Çok güzel. Umarım bu kıvamı, bu lezzeti yakalayabilirim. Herkese merhabalar. Bu tarihte sizlere Starbucks'ın en ünlü 4 tane soğuk kahvesini yapacağım. Soğuk kahve tarifini de çok istemiştiniz benden. O da geldi. Soğuk kahvelerin kıvamını gösterebilmek için Starbucks'a da bir çekim yaptım. Bir paket krem şanti alıyorum. Fiyatı 5.49 TL. Beyaz çikolatalı sos alıyorum. Fiyatı 14 TL. Bir adet karamelli sos alıyorum. Fiyatı 14.75 TL. Bir şişe çikolata şurubu alıyorum. Fiyatı 25.19 TL. Bir şişe vanilya şurubu alıyorum. Bunun da fiyatı 25.19 TL. Bir kutu espresso alıyorum. Fiyatı 24.5 TL. Buradan 2 paket yani 2 litre süt alıyorum. Fiyatı 3.25 TL. Tüm malzemeleri aldım. Fiyat bilgilendirmesini yaptım. Şimdi tarif yapmaya geçebiliriz. Tüm aşamaları tane tane anlatacağım size. Yapacağımız 4 kahvede de espresso olacak. Tarifi orijinalinin birebir aynısını yapacağım ben. Espressoyu hem makinayla hem mokopotla nasıl yapılır onu da göstereceğim size. Benim evimde ne makina ne mokopot var, ikisi de yok diyorsanız Nescafe ile nasıl yapılır onu da göstereceğim size. Bu makinayı arkadaşım bize hediye etmişti. Chibu'nun ürünü, gerçekten çok başarılı, çok kullanıyoruz biz bunu. Bu şekilde haznesini açıyorsun. Chibu'nun espresso kapsülünü bu şekilde yerine yerleştiriyorsun. Önce makinamızı çalıştırıyoruz. Şöyle shot bardağı var. Bunu altına ekliyorum. Düğmesine basıyorum. İşte olay budur. Espresso hazır. Bu çıkan 40 milim. Yapacağım her soğuk kahve için 80 milim espresso kullanacağım. Yani toplamda 8 tane bu bardaktan çıkaracağım. Dediğim gibi 4 tane soğuk kahve yapacağım ondan dolayı. Makinanız varsa bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi makina veya mokopotunuz yoksa Nescafe kullanabilirsiniz. Tabii orijinali gibi lezzetli olmaz. Şöyle başta bir çay kaşığı ekliyorum. Bir çay kaşığı daha ekliyorum ve bunu karıştırıyorum. Bunu da bu şekilde ayarlayabilirsiniz. 40 milim ne kadarlık bir su bardağına tekabül ediyor onu göstereceğim size. Şu şekilde çeyrek su bardağı kadar espresso yapıyor. Mokopotun üstünü açtım. En alt kısmına suyunu ekledim. Espressomdan alıyorum. Bu şekilde haznesine yerleştiriyorum. Ekledikten sonra bu şekilde bastırıyorum. Hava kalmaması gerekiyor. Ve suyun üzerine bu espressoyu ekliyorum. Ve mokopotumu kapatıyorum. Ocağın altını yakıyorum. Kopotu ocağa ekliyorum. Evet, espresso çıkmaya başladı. Hemen altını kısıyorum. Şuna bakın ya, mis gibi de kokmaya başladı. Espresso yavaş yavaş üst tarafa doluyor. Bunun çalışma prensibi aşağıdaki su kaynıyor, buharlaşıyor, üstteki kahvenin içerisinden geçiyor. Geçerken de bu şekilde yoğunlaşıp espressoyu bir tabakada bu şekilde oluşturuyor. Espressomuz pişti. Ocağın altını kapattım. Şimdi bunu da bir yere dolduracağım. 3 farklı yöntemle espresso nasıl yapılır onu gösterdim size. Bu gördüğünüz mokopotla yapılmış. Bunu makineyle yaptım. Bunu da olmayanlar için, bu ikisi yoksa Nescafe ile. Tarifin en büyük zorluğu bitti diyebilirim. Bunları şimdilik kenara alıyorum.
Espresso hazır. Şimdi de süslemek için krem şanti yapacağım ben. Krem şanti yaparken dikkat edilmesi gereken tek bir püf nokta var. Sütün soğuk olması gerekiyor. Yoksa kıvamımız sıvı sıvı olur. Normal klasik krem şanti yaparken 1 su bardağı süt kullanılır ama biz daha kıvamlı bir krem şanti istiyoruz. Bunun için 1 çay bardağı soğuk süt kullanacağız. 1 paket krem şantiyi kabımıza ekliyoruz. Üzerine 1 çay bardağı buz gibi sütümüzü ekliyoruz. Başta bunu düşük devirde blenderdan geçiriyoruz. Bu şekilde çok fazla üzerine gitmeden azar azar karıştırın bunu. Karışımımız hazır. Bu şekilde krema kabım var. Bunun içerisine krem şantimizi ekliyoruz. Krem şantiyi de hazırladık. Bunu da şimdilik buzdolabında bekleteceğim. Şöyle 4 tane bardak çıkardım. İlk buzlu kahvemiz Iced Caramel Macchiato. Şimdi yapılışına geçiyorum. Önce bardağa şekil vereceğim. Şu şekilde karamel sos aldım ben. Karamelli sosun yapılışını, karamelli dondurmada yapılışını gösterdim ben. İsterseniz kendiniz de yapabilirsiniz karamelli sosu. Şimdi bardağa efsane bir şekil vereceğim. Şu şekilde gelişi güzel bardağın her tarafına sostan ekliyorum. Bu şekilde daha güzel gözükecek. Şöyle vanilya şurubu aldım. Bu tarifin olmazsa olmazlarından. 2 yemek kaşığı vanilya şurubu ekliyorum. Bu 1. Bu da 2. Tam tamına 250 milim yani 1 su bardağı artı çeyrek su bardağı süt. Bu sütü de bardağa ekliyorum. Buzu ekliyorum. 80 milim yani 2 şata tekabül ediyor. Espresso ekliyorum ve bunu çok ama çok yavaş ekleyeceğim. Espresso üstte kalacak, altta beyaz gözükecek. Şimdi üzerine en sonda karamel sos gezdireceğim. İşte olay budur. Ya şu güzelliğe bakar mısınız ya? Fena gözüküyor gerçekten. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. İkinci soğuk kahvemiz Ice Cafe Latte. Başta bardağa buzları ekliyoruz. 250 milim süt ekliyorum. Dediğim gibi 1 su bardağı artı çeyrek su bardağı süt. 80 milim yani 2 shot bardağı espresso. Şimdi espressoyu ekliyorum. Iced Cafe Latte hazır. Çok pratik, çok kolay bir kahve. Bunu da şimdilik kenara alıyorum. Üçüncü soğuk kahvemize geçiyoruz. Iced White Chocolate Mocha. 2 yemek kaşığı beyaz çikolatalı sos ekleyeceğim. Bu 1. Bu da 2. Yine 80 milim espresso ekliyorum. 250 milim süt ekliyorum. Sosu yedirmek için iyice karıştırıyorum. Buzunu ekliyorum. Krem şantiyi hazırlayıp dolapta bekletiyordum. Şimdi bunun üzerine ekleyeceğim. Oo, fena gözüküyor. Bu da hazır. Bunu da kenara alıyorum şimdilik. Şimdi dördüncü soğuk kahveye geçeceğiz. Iced Cafe Mocha. Başta çikolatalı sosla bardağı süsleyeceğim. Bunu ben Metro'dan almıştım. Yine 25 TL'ye almıştım. Bardağı her tarafını çikolata sosla bu şekilde süslüyorum. İşte olay budur. Çikolatalı aromalı şurubumu ekleyeceğim şimdi de. Şöyle 2 yemek kaşığı ekliyorum. Bu 1. Bu da 2. 80 milim espresso ekliyorum. 250 milim süt ekliyorum. Bunu bu şekilde karıştırıyorum. Şimdi de buzunu ekliyorum. En son üzerine krem şantisini ekliyorum. Şimdi tekrardan üzerine çikolata sos gezdiriyorum. Şuna bakın ya, bomba oldu.
Ya şu görüntülere bakar mısınız ya? 4 tane mis gibi, buz gibi kahve. Şöyle rengarenk pipet aldım. Bunları da batıracağım. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Başta şöyle bir karıştırayım. Şimdi tadına bakıyorum. Çok iyi ya. Muhteşem olmuş gerçekten. Şimdi diğerlerinin tadına bakacağım. Şimdi Iced Cafe Mocha'ya bakacağım. Şöyle bakıyorum. Bu da çok iyi olmuş. Şimdi Iced Cafe Latte'ye bakıyorum. Şöyle başta biraz karıştırıyorum. Şöyle tadına bakıyorum. Oo mis. Şimdi en sevdiğim White Chocolate Mocha. Şunu da bakıyorum. Ya ne diyebilirim ki ya? Muhteşem olmuş. Dördü de birbirinden lezzetli olmuş. Her birinin ayrı ayrı güzel tadı var. Biz bu işi gerçekten başarmışız. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.